Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, onará muúntu ar uggwá sebol loi házir óiyi Muntakhab Hádisor bútottún. Toi alhamdulillah, foila saiyí de 16 lombor fistá ibá, Kalima Toibar babottún. Hádis duwá sai félaiyi, 16 lombor fistá. Yárfore yá saiyúm de 17 lombor fistá ibáre ze. Toi ibá sai félaiyi, 17 lombor fistá ibá. Eto duwá hádis asé, hín sai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت اوسط رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہمارے سامنے بیان کرتے ہوئے فرمایا، ایک سال پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے کھڑے ہونے کی وجہ اسی جگہ خطبہ کے لیے کھڑی ہوئی تھی۔ یہ کہہ کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رو پڑے۔ پھر فرمایا، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے عافیت مانگا کرو، کیونکہ ایمان و یقین کے بعد عافیت سے بڑھ کر کسی کو کوئی نعمت نہیں دے گی۔ Hozorot Ausata rahmatullah alaihi formadde, ki buli hoóde Abu Bakar Siddik roziyallahu anhu ye añárar muúntu hoóde boyan goijjé de Abu Bakare. Boyan gorí aró hoóde Abu Bakare. Hoóde ek bosór age Abu Bakar hoóde sáhaba keram ókkolore, ek bosór age Rosul sallallahu alaihi wasallame añí ze zagar mazé tíyayi, e zaga yíanor mazé hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hútba dibálla hoóde ki goijjíl? Hoóde tíyail. Mani hútba diyaré Allar nobi zaga yíanor mazé ki dil? Tíyaiyaré de hútba dil. Añí ze zagar mazé tíyayi, e zaga yíanor mazé Allar nobiye ki goijjíl? Hútba dil. Hútba dibálla hoóde tíyail. Yían hoiyaré hoóde Abu Bakar Siddik roziyallahu anhu ye háñder. Yárfore hoóde Allah taalattú hoóde nizolla buli hoóde afiyot manga goró mani nizolla hoóde aramiyot mago. Afiyot mani aramiyot, cánti. Nizolla hoóde cánti mago, aramiyot mago. Kiyólla buli hoilé aramiyot maga foredde hoóde Abu Bakar Siddik roziyallahu anhu hoóde kiyólla aramiyot maga foredde buli hoilé iman ar biccácor baade, iman edde ar biccácor baade aramiyot tiyar hoóde boro ar honíkkar hoóde niyomot Allaye hoóde honíkkare no de. Ettiyar niyomot, aramiyot tiyar hoóde niyomot ar honó kiyóre no de. Étalla hoóde nizolla buli hoilé aramiyot mago Allah taalattún. Hín hoddúa. Hádis ibá buzí faijjó acá gorí. Erfor dusra lombor hádis sai. بسم الله الرحمن الرحيم۔ حضرت عمرو بن شعیب اپنے باپ دادا سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس امت کی اصلاح کی ابتدا یقین اور دنیا سے بے رغبتی کی وجہ سے ہوئی ہے، اور اس کی بربادی کی ابتدا بخل اور لمبی امیدوں کی وجہ سے ہوگی۔ Hozorot Umar bin Shuaib roziyallahu anhu ye nizor baf dadattú hoóde hádis ibá ruwayat gorédde, ki buli, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, hoóde ummot hoóde, ummot mani añára eriya, ummot hoóde eslah óibo dé, ummot sóiyi rasta mazé uçí faribó dé, cúrur mazé biccác gorí duniyaré muhábbot no gorón zoriya hoóde ummot ki faribó? Biccác, cúrur mazé biccác goríyaré duniyaré muhábbot no goródde tóile ummot sóiyi rasta mazé uçí faribó. Ar hoóde ummot hín hoóde borbad óibo dé, Allar nobi hoóde ummot hoóde borbad óibo dé, cúrur mazé manúic híne ki goríbo? Bohíl goríbo. Tiañ foicá táileyo cithi nai goríbo, mani sódka háirat goittó no saibó. Ar manúic híne lamba lamba ókkol acá lagibó ummot híne. Manúic híne tunor mazé ummot hín ki óibo? Borbad óibo. Allar nobiye hádis ibá engori buzai diye sáhaba keram ókkolore. Ei sáhaba keram ókkole buzai diye no, añára foijjonto ana wala ummot zedún asé beggúnore foóñsibálla buzai diye diya. Yárfore ar uggwá tesara lomboror hádis sai. بسم الله الرحمن الرحيم۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ Hozorot Umar bin Hattab roziyallahu anhu ruwayat gorédde ki buli, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formaiyé dé, اگر تم اللہ تعالیٰ پر اس طرح توکل کرنے لگو جیسا کہ توکل کا حق ہے، تو تمہیں اسی طرح روزی دی جائے جس طرح پرندوں کو روزی دی جاتی ہے۔ وہ صبح خالی پیٹ نکلتی ہے اور شام بھری پیٹ واپس آتی ہے۔ Hozorot Umar bin Hattab roziyallahu anhu ruwaiyot gorédde, ki bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formaiyé, Allar nobi hoódde, zodi tuáñra Allah taalar uore undilla gorí zodi tuakkol goródde óile, zedilla hoódde tuakkol goródde ki, tuakkol gorónor ki asé? Hók asé. Mane zeddúr tuakkol gorónor ki asé Allar uore hók asé, héddur zodi tuáñra zodi tuakkol goródde óile, hoódde tuáñrare Allar nobi hoódde endilla gorí hoódde rizík ókkol diya zaibou, zendilla faik fucú ókkolore rizík ókkol ki gorá za? Diya za. Faikín hoódde binna háli feṭe neile házinna hoódde bóra feṭ loiyaré wafes ki goré? Góre gái. Tirmizi Córif hádis. Ezippa hádis bái alhamdulillah buzí faijjó bóli acá gorír. Ezippa hádis lamba ózar goi. Tinnúa óiye hádis. Ebbar duibar hoibba gorí saban. Hás gorí golot gán no saban, sóiyi gán saiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.